Good day guys, I am making a tutorial on how to connect two router using this CP. So first, atong ibutang ang router. Ni switch, kuan baligduhan ni siya ka switch guys. After nimo mabutang ang duha ka switch, kay magbutang ta og IP phone kilid sa switch. Duha ka switch. Yaman butang ta og laptop tunga sa IP phone. Dinuman kay magbutang ta og balig 3 ka PC. Ya, duha ka laptop nya ikaw man kay mag-connect ta og wire gamit straight through. Straight through ra tong gamit puro guys. Cross gamit ta crossover balik tulo ka buok sa switch to switch. Then straight through PC to switch. Fast Ethernet then laptop to switch. Same ra gyapon guys. Then human ikaw man na to i-drag. Then close. Human na ni close. Then same gyapon ang button sa ikaduha. Drag gyapon itong i-connect. Then close. Human iguman slito na to ang router niya ito sa CLI. Type taog no, dayon enter. Balik type taog enable. Then config t yaman type taog ent f0/0 enter dayon no shutdown. Type tawag IP address 10.0.0.1 then dayon 255.0.0.0 0.0 enter dayon type tawag exit enter yaman type tawag IP DH CP full phone nya enter dayon type ta network 10.0.0.1 nya 255.0.0.0 nya enter dayon then type default router 10.0.0.0 I1 DI nya enter dayon type option 150 IP 10.0.0.1 0.1 nya human enter and type ta exit nya type telephony dash service enter dayon max dash ephone 5 dayon enter dayon type na sa taog max dash dn5 nya human IP source address 10 address 10.0.0.1 0.1 then port 2000 dayon enter dayon type
auto assign 4 to 6. Dayan assign 1 to 5. Enter. Yeah, type iPhone dash DN1. Yeah, man. Enter dayon. Enter balik. Yeah, type number 0001. Enter dayon. iPhone dash DN2. Yeah, man. Enter. Balik type number 0002. Enter. Dayon i-back na nato siya. So, arita sa switch. Dayon ato ta sa CLI. Tataran PN para enable. Dayon config T. Nya enter. Dayon end range F0/1 dash 24. Enter. Dayon type switch mode access. Switch mode access. Dayon enter. Dayon switch port voice VLAN 1. Dayon enter. Iguman back dayon nato siya. Maurigya pa na itong button sa karong nga switch. Ito ganiha. Config T. Dayon end range F0/24. Then switch mode access. Dayon switch port voice VLAN 1. Dayon ari na sa ta sa IP phone at ta sa GUI atong i-check kung nigana ba ang telephone. So if wala pa gani, check. So if wala pa gani, may ngani, wala mo gana. Wala na mo gana. So i-try na to double check. Try na to double check. Kung nigana na ba ang telephone. So ni-ring na siya. Connected na sila. Tas ang atong laptop atong i-set og DHCP. Hasta atong PC set na to DHCP. Tanan set na nato. Automatic na na iyang IP address. Hasta iyang subnet og default gateway. DHCP na yun. Automatic na. Then close. So man na butang tag router sa babaw. So mao na siya ang main router. Man buhatag balik. Buhatag same pero nani siya kalayan bali ni sila niya. Same ra gyapon sila og process. Do ka switch. PC, laptop, so mag setup sa ta guys. AP phone setup sa ta, then PC,
then PC, then laptop, then then IP phone, then gamit tag wire, straight through, IP phone to switch, fast Ethernet, switch to router, fast Ethernet yapon, then PC to switch, then ah, gamit tag crossover. So kanay guys balig upat na ni siya. So ganin na tulo man to karon upat na. Duha, tulo, upat, upat na. Then straight through, PC to switch, fast Ethernet, mauri apon ganin na. Mga itong ibuhat. Same rin pag-process. Humana ito sa router, then CLI, then type no, enter, then enable, enter. Dayon config t, mauri po na itong ibuhat ganin na. Balik ra. Ito ra balikon. Two 255.0.0.0. Yeah, enter, then exit. Type exit. Newman, IP, DHCP, full phone. Newman, network 10.0.0.1. Yeah, 255.0.0.0. Newman, enter niya. Default router 10.0.0.1. Newman, option IP 10.0.0.1. Dayon exit. Yeah. Telephony dash service. Dayon enter. Dayon max that iPhone 5. Dayon DN dash 5. Newman IP source address 10.0.0.1. Yeah, port 2000. Yeah, enter dayon number. And then assign 4 to 6. Yeah, dayon auto assign 1 to 5. Newman exit dayon type iPhone dash DN 3 niya enter 0003 iPhone dash DN 4 number 0 tulo ka 0 then 4 human enter dayon close human ato ta sa switch nya CLI isa-isa switch nya CLI then type tag en nya config t enter nya int range f 0 dash
6/1-24 switch mode access. Switch port voice VLAN 1 voice VLAN 1 enter, then close. Yari na sa speak a switch. So same process yapon guys. Config T enter entridge F0/1-24 switch port access switch port. Same process yapon guys, para ganin na. Yari na set sa IP phone. Ato na ding i-drag aron ma-connect. Same yapon ni siya niya. Same yapon ni siya. Nyaw man, try na to og tawag kung mugana ba gyud. Try na to og tawag guys. Paabot ang takadiyot kay para to ganina na i-delay. Tugay kayo. Abot ang tag mga pila ka minutes or seconds. Naman ni delay. Pero ganina. Sag nakaset na. Okay. Then try na to ron. Itong i-double check ato tryan. So connected na guys. Connected na. Then ang PC itong DHCP sa laptop na to. DHCP automatic na yung IP address. Automatic na laptop DHCP same lang yapon kanina. Mga yapon na itong ibuhat. Di naman butan tag PT routers pabaw. Type tag no, then enter, then config T host router well, enter, then router well, enter, then and F0/0 enter. Dayon sunod ay type dito ang IP address. IP add 192.168.1.1 168.1.1 then 255.255.255.0 55.0 dayon enter. No shut or no shutdown. Dayon enter niya type exit. Ito IP DHCP poll 100 poll 100 dayon net 192.168.1.0 1.1.0 din 255.255.255.0 yahuman ana atong i-enter default 192.168.1.1 yahuman type exit enter then type exit
close. Human close. Sa pikas, maoryapon ang atong button, pero naay mapuno. Maoryapon atong button guys. Nara na mapuno. Nara si mausab. Iyang IP address. Iyang net o ang default. IP add. Mao na yung mausab niya guys. 192.168.2 na ni siya. 1. Two five five dot 255.255.0. Now shutdown or no shut dayon. Exit. And IPHCP pool. Mga yapon ganina. And net 192.168.2 na ni siya. That 1. That 0. Then default 255.0. Default 192. Default router 192.168.2.1 na. Ito na ni siya guys. Kato ganina 1 man to. Then na napuno kay end serial. End serial 2/0. Yeah. Enter. Yeah. IP add 192.168.1.1. Yeah. 255.255. That 255. Talo ka 255 then 0. 1 2 3 0. Enter niya dayon clock rate. Enter clock rate na dayon guys. 46,000 then enter. Na 46,000 ba ni dali or 64,000? Pero 46,000 ni dali guys, sure ko. Enter niya no shut or no shutdown. Then type clock rate. Then kani 64,000. $64,000. Yeah, no shot. Then kadoon na to ang exit. Kadoon na to ang exit. Connect sa wire. Close. Okay na rin siya guys. Close. Connect sa wire niya. Man adto na sa pinakauna nga PT router. Type tawag end serial. End serial.
2/0, then IP add 192.168.2.1 255.255.255.0, then clock rate 64,000. So mo din yan serial 1 guys. Nakatong pikas PT router mo to serial 2. Now shutdown. Kadao na to ang exit. So man na og setup, then i-try na to. Manang setup. Then i-try na to kung mao ba jud siya. Connect tag wire. Di naman, i-try na to kung mao ba jud siya. So, harita sa inbox icon. Then, ato lang i-pasapasa ang message. Then, itong tanawon. Successful siya. Successful siya guys. So, harita sila yung magpasa. Sa laptop 1, gikan sa PT router 2. Padung sa laptop 4, gikan sa router 3. PT router 3. Then, successful siya guys. Thank you for watching.